Sabaalän uyanêrız gülücüklän üzümüzdä, dünneyä dä çıkêrız sevgiylän can erimizdä. Nicä biz bunu yapêrız GRT Cümnä kompaniyası sabaalenki vakıdında. Selämneerim herkezini, kim uyanêr bizimnän birliktä. İlerleer programamız, ilerleer şennik hem dä sevgi bizim bu zaman studiyamızda. Onun için, ani studiyamızda var musaafir, angısı çoktan bizä gelmedi, ama büün Gagauziyanın şannı artisti olarak Gagauziyadan Lüdmila Tukan, Gagauziyada hem dä şindi bizim studiyamızda. Lüdmila, sizi selämneerim. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Çok sevindim bizim buluşmamıza. Gerçektän dä çok bir büük zaman, vakıt sizinnän buluşmadık. Ama şindi çok sevinerim, çok kendimi mutlu duyêrım, ani bulunarak burada topraamda, evdä, genä sizinnän birlikteyiz. saa olasınız. İlkyaz gibi dä kendiniz dä açêrsınız. Savaşêrız ilkyaz çiçekleri gibi dä kendimizi dä, ruhumuzu da hep ölä brakmaa, ani açsın da hepsi olsun gözäl. Hep ölä dä şıksınız, hep ölä dä diişilmeersiniz, siz yıllarlan da taa gençlenersiniz. Nedä saklılık acaba? Çok saa olun. O saklılık kişinin, insanın canında. Neçinki pozitivlän yaşarkana herzaman bölä yıllar da kalêrlar geeri, da savaşêrsın öteyä dooru bu pozitivlän kendi yaşamanı da tutmaa taa üüsek uurda. Pozitiv ne kadar çok taa canında olsun lääzım. Gözlär, üzü insanın gülsün, ozaman halizdän dä açêr diil sade ilkyaz, ama açêr içindä dä çiçeklär. Lüdmila, şindi taman öncä dä sizinnän çekettik ölä düşünmää, sayıklamaa, acaba nezaman bitkincilää buluştuk. Çıkêr, ani taa 2019-cu yılda. Bir büük zaman geçmiş, ama bileriz, saklı diil, ani oldu ölä bir aralık. Pandemiya araya girdi da o üzer için dä biz dä sizinnän, hepsinizinnän buluşamadık. Ama sanêrım, ani bu da diil diveç, neçinki yaşamakta hiç diveç bişey yok. Bu yaşamanın da bu etapını yaşayacez, geçecek bu da. Sade lääzım olalım saalıkta hem dä birliktä. Birliktä olasaydık, hepsi zorluklar kalaceklar bir tarafa da biz sizinnän te nicä dä göreriz. Genä buluştuk, hem dä genä dä buluşacez. Hepsi olacek islää. Belli ki olacek islää. Şindi 2021-ci yılda siftä geldiniz duuma erinizä. Ama geçän yıl oldu aralık-aralık, hep bir geldiniz. Toplandıı zaman yaratmalar, angılarını burada erindä dä çıkarêrsınız, onnarı da getirdiniz, çıkardınız. Biz onnarı yayınnêêrız, ama prezentaţiyayı büün yapacez. Çünkü bu işlär için dä lääzım susmaa, onnarı lääzım müzeyä çıkarmaa, burada komanda işi çalışêr. Dört türküyä büün prezentaţiya yapacez. Ölä? Yapalım. Bän buna çok sevinecäm. Neçinki dooru söleersiniz, öbür yıl ölä oldu, ani albom toplumunu topladık, üzä çıkardık, gagauz kulturasını taa zenginnettik. Onuştan isteerim, ani taa dooru olacek büün o türkülärlän taa bir kerä gösterelim bizim siiredicilerä, hem dä taa derindän annadalım, avtorları için dä söleyelim. Bunu mutlaka lääzım yapmaa, hem dä albom için, ani sölediniz, geçän yıl bileriz, işittik, ani çıktı. Bu albom için başka prezentaţiya hem dä tanıtmak olacek başka bizim bir programamızda, angısını Alöna Terzi götürecek. Ama büün lafedelim o kliplär için, angıları gözäl zaman vakıdında Gagauziyanın kimi köşeciklerindä çıkarıldı. Çekedärsek bundan "Sana sevgim". Kendi adı söleer, ani tematika sevgi temasına olacek. Öncä isteerim sizä sormaa. Sevgi sizä deyni üreenizdä ne? Sevgi, o herbir insana deyni, sanêrım, ani bölä bir kırmızı şiritlän geçer onun yaşamasında. Neçinki sevgiylän durêr hem dä tutunêr bütün dä dünnä. Sevgi olmasa, ayledä dä olmayacek uygunnuk, annaşmak, kısmetli uşaklar da olmayaceklar. Onuştan sevgi teması o en önemli tema, angısı var, angısı yaşêêr, hem lääzım yaşasın insanın canında. Duygular, angıları baalı sevgiylän, onnar en önemli. Onuştan sanêrım, ani bu türkü "Sana sevgi", angısının için biz dä büün biraz taa kısadan lafedelim sizinnän, sanêrım, ani o da buldu kendi sesleyicilerini, da o türkü yaşêêr. Bän türküyü sesleerim, bana deyni o yakın geldi. Benim bakışıma görä gözäl, cana yakın bir türkü. Lafları bu türküyä hem dä muzıkayı kurdu İvan Dmitrieviç Kurdoglu. O adam büünkü gündä dä, bän evä geldiynän, herzaman onun kapusunu açêrım. Bana deyni, deyecez, bölä bir yardım herzaman, her saat o bana var nicä sölesin hem versin. İvan Kurdoglu, afedersiniz, Baurçudan, üüredicimiz, kultura evindä çalışanı büünkü gündä, öndercisi. Dooru. Te o alis ilk kim inandıydı bana benim ilk adımlarımı bän yaparkana. Onuştan herzaman bän ona her kerä söleerim çok saa ol. Onunnan çok türkülär yazıldı. "Bobanın elleri", "Sana, mamu", neredä muzıka kuruldu, neredä laflar yazıldı. Ama bu türküdä hem laflar, hem muzıka İvan Kurdoglunun, ama muzıka tertibi, bilersiniz, ani olmadan türkü dä yaşamayacek. Muzıka tertibini dä o zamannar kurdu Konstantin Duşku, o da bizim gagauz kompozitorumuz, angısı benim bakışıma görä çok talantlı, genç bölä gözlän bakêr yaradıcılık uuruna. Onuştan sanêrım, onun için dä büün lääzım söleyelim. mutlaka lääzım sölemää. Sana sevgim, acaba kimä adêrsınız bu türküyü? Bän adêrım kendi sevgimä, ama sanêrım, ani kim sesleer o türküyü, o da adêr onu kendi sevgisinä, kendi eşinä. Bu dünnedä herkezinä söleerim, isteerim, ani hepsinin olsun kendi sevgilileri. Neçinki yalnız dünnedä yalnızlık, o diil islää bir iş. Ko hepsi bulsunnar kendi yarımcıklarını, kendi polovinkalarını da onnarda hepsindä olsun hepsicii islää. Allah versin. Şindi prezentaţiya hemen bizim studiyamızda olêr. Lüdmila Tukan türküylän "Sana sevgim" hemen bizim yayınımızda. Doluştu bu er sevdam sevgiylän. Açan bakışın karşılaştı benimnän, içimi dalgaladın sevginnän. Duygunu attın bana gözünnän. Sensiz olmaz bana bu yaşamak. Sän olma, yalvarırım, bendän ırak. Brakırsın beni yalnız aalayarak. Başımızı heptän yakar kurak. Avşam, sabaa sän aklımda, gecä-gündüz sän canımda. Sönmäz duygum salt içimdä, hem her gecä sän düşümdä. Avşam, sabaa sän aklımda, gecä-gündüz sän canımda. Sönmäz duygum salt içimdä, hem her gecä sän düşümdä. Yaklaş, sevgim, yaklaş, sarıl bana. Bizim için açêr bu çiçeklär. Bizim için erdä bu yaşamak. Sana, sevgim, gelerim uçarak. Avşam, sabaa sän aklımda, gecä-gündüz sän canımda. Sönmäz duygum salt içimdä, hem her gecä sän düşümdä. Avşam, sabaa sän aklımda, gecä-gündüz sän canımda. Sönmäz duygum salt içimdä, hem her gecä sän düşümdä. Avşam, sabaa sän aklımda, gecä-gündüz sän canımda. Sönmäz duygum salt içimdä, hem her gecä sän düşümdä. Klipi siirettik. Klip, Lüdmila, ölä bir gözäl, meraklı bir köşeciktä, hem dä kimisä sölää, te arhitektura taşlarını benzettim, ne soy Lüdmila Gagauzoçkayı gördük orada bu türküdä. O sevgiylän, angısını yaşêêrsınız üreenizdä, hem dä o Lüdmila, angısını biz bileriz hem dä göreriz. Neredä çıkarıldı klip, kiminnän işlediniz? Bän taa ilerdän dä vardır söledüüm, ani hepsi çekimleri savaşêrım çıkarmaa burada, Gagauziyada, kendi topraamızda. Neçinki isteerim göstermää, ani nesoy da sölämesinnär bizim Gagauziyamızda budto bi yokmuş gözäl erlär, ama pek istediynän onnarı varınca aaramaa da bulmaa. Bu videoda biz göreriz, ani çekimlär geçtilär gözäl bir, meraklı bir erdä, angısı bulunêr Komratta. Komrat kasabasının şarap zavodun teritoriyasında. Saa ol söleerim onnara, ani verdilär bizä bölä bir kolaylık, da biz bölä bir çıkışa geldik, göstereriz, ani bizdä, topraamızda var bölä köşeçiklär, neredä var nicä göstermää gözellii. Te burada da gördük, ani arhitekturası da gözäl, teritoriyası da gözäl bölä. Sanêrım, ani kim gidecek oraya, pişman olmayaceklar. Orada pek gözäl eşilliklär dä var. Onuştan siiredicilerä söleerim, kim isteyecek, gidin dä bakın, görün. Gerçektän dä çok gözäl orada. Saa olasınız. Lüdmila, bilerim, ani geldiinän, açan türkü sizdä hazır, siz onu savaşêrsınız çıkarmaa. Olsun o layf mı, olsun bir videoklip mi. Da bu kısa zamanda, ani gelersiniz duuma erinizä, yaparsınız o işi dä belli olsun video soyunda da. Çünkü onu yakışêr erleştirmää, insan siiretsin nicä sotsetilerdä, ölä bizim yayınnarımızda da göstermää. İş görüler. Kim yardımcı olêr sizä te bu süretleri kurmaa, erleri bulmaa, bu kısa zamanda çıkarmaa hepsini bunnarı? Var yardımcınız? Elbetki, yardımcım var, neçinki bölä işlär yalnız olunmêêrlar. Ama benim yardımcılarım bölä çokluk diil. Videooperator benimnän herzaman birliktä. O Seröja Georgiev, Komrat kasabasında yaşêêr, hem dä fotograf Mariya Bratan, o da Çadır kasabasında yaşêêr. Öbür yıl ölä oldu, ani evä geldikçä, yoktu kolaylık sizinnän buluşmaa, yoktu kolaylık başka erlerä, uzak erlerä gitmää, ani te çekimleri yapmaa bölä çokluklan. Ani olsunnar oyuncular da bizimnän birliktä, ani kliplar çıkarmaa. O üzer için biz dä öbür yıl savaştık siiredicilerin gözünä göstermää o videoları, angılarını çıkardık bölä taa diil pek zengin, ama bizim topraamızda. Öbür yaz bölä türkülerä nicä "Kısmet mi, zeet mi", hem dä taa başka türkülerä operatorun hem fotografın yardımınnan birliktä çekildi videoroliklär. Onnarı da, sanêrım, ani var kolaylık büün gösterelim bizim siiredicilerä. Sölediniz "Kısmet mi"? Dooru tutasım aklımda, bu klipä sizä baaşış, bu türküyä klip çıkardınız Türkiye devletindä, Stambulda. Oldu bir baaşış Türkviziondan sora. Ölä mi? Dooru. Bölä bir iş olduydu, ama o türkü o zamannar başka bir muzıka tertibinnän yapılıydı, kuruluydu. İstedim biraz o türküyü diiştirmää, vermää ona bir enilik, taa bölä bir başka bir muzıka tertibinnän danıştırmaa onu taa gençlerä deyni. Onuştan onun diiştirdik muzıka tertibini, lafları, garmoniyasını muzıkaya biz braktık. Sadim diiştirip muzıka tertibini, bir dä videorolik ona çektik da ölelikle endän enidän türküyü yaşatmaa savaştık. Sanêrım, ani bu türkü dä ilişti kiminsey kolayına da, bu "Kısmet mi, zeet mi", bir başka "Kısmet mi, zeet mi", o da yaşayacek ötää dooru. Sizin yaşamanızda halizdän başka bir kısmet mi, zeet mi oldu? Çünkü bän sanêrım, ani, bu türküyä. Sanêrım, ani herbir insanın yaşamasında olêr bölä bir şeylär. Kısmet mi bu, zeet mi bu, bölä biraz düşüneriz. Ama o etapları lääzım geçelim. Biri-birimizi eşimizinnän lääzım annayalım. Bir çıkışa gelelim. Ama bunnar hepsi olunca yıllar geçerlär, vakıt geçer. Ama sevgi varsaydı, o ipi, o baalantıyı hiç kimsey, hiçbir zeet koparamaz. Onuştan sevgi, kısmet, onnar hepsicii biri-birinnän yakın. Hadi bakalım o zaman, hem sesleyelim, hem klipi dä siiredelim. Halizdän mi, kısmet mi, osa zeet mi sevda bizä deyni? Hiç yok kuvet bir soy sünmää. Su hep içerim, tutuşêrım, sana deerim, kül olêrım. Kısmet mi bu, osa mı zet, seni görmää sevdam benim? Afet, ani nicä uşakım, kaçêrım her kerä sendän. Kısmet mi bu, osa mı zet, seni görmää sevdam benim? Afet, ani nicä uşakım, kaçêrım her kerä sendän. Olsa o külü toplayasın, lüzgär onu da daatmasın. Da bir kökä sän sepeläsin, kısmet fidanı ko büütsün. Kısmet mi bu, osa mı zet, seni görmää sevdam benim? Afet, ani nicä uşakım, kaçêrım her kerä sendän. Kısmet mi bu, osa mı zet, seni görmää sevdam benim? Afet, ani nicä uşakım, kaçêrım her kerä sendän. Kısmet mi bu, osa mı zet mi? Da meyvayı o fidandan sän dadarsın herbir yolcuya. Onnar da ko annasınnar ki, nesä kısmetmiş bu sendän. Kısmet mi bu, osa mı zet, seni görmää sevdam benim? Afet, ani nicä uşakım, kaçêrım her kerä sendän. Kısmet mi bu, osa mı zet, seni görmää sevdam benim? Afet, ani nicä uşakım, kaçêrım her kerä sendän. Kısmet mi türkü yaşêêr çok vakıt bizim insannarın hem kulaanda, hem sesindä, hem dä aazında. Çünkü bu türkü yakın çoyuna deyni. Lüdmila, bu türkü acaba kaç yıl artık bizimnän? Ölä yakın sölediynän. Yakın sölediynän, 2011-inci yılda bu türkü girdi benim ilk albom toplumuna. Ama 11-inci yıladan bu türküyü çalardılar Çadırda, doorudan deyecäm, kim muzıkayı kurmuştu, artık geçindi, Mihail Armancı. Mihail Armancı kurmuştu muzıkayı da te Çadırda, ev kulturasında bu türküyü çalardılar. Orkestrlan bilä. Da bän onu işittiydim, pek beendiydim o türküyü. Da ondan sora te bän yaklaştıydım däd Mişa, da istediydim, ani te bu türkü yakışêr mı, o kalsın bana deyni, benim olsun. Ama o senin olsun deyni lääzım авторские права, bunnarı hepsini bulmaa da ondan sora sade türkü yakışêr kalsın senin ardına. Lafları yazmış Olga Radova. O zamannar, bilerim, çok zordu, ama kendimi bölä kuvedimi bulup, Kişinöva gidildiydi, Olga Radovaylan buluştuyduk, da o verdiydi kendi soglasiyesini, ani te bu türkü kalsın, kayıl geldiydi, kayıl geldiydi, dediydi, ani türkü yaşasın. Ama gözäl bir türkü oldu benim dä bakışıma görä. Onuştan büün isteerim taa bir kerä sölemää, ani bu türküyü, muzıkasını kurdu Mihail Armancı. O bizimnän büün yok, gençecik gitti, ama onun türküleri, onun işleri, ne o braktı er üzündä, gagauz kulturasında yaşêêr. Olga Radova da saa ol, ani yazmış bölä meraklı laflar, gözäl, derin duygulu. Onuştan türkü, bak, kaç yıllar geçti, ama o büün dä nesä var bu türküdä, ani dürter can tellerini. Var çok türküleriniz, onnarı siz taa ii sıralayacınız, angıları insannan sevildi bizim halkta, angıları insanın üreenä girdi da içindä yaşêêr. Onnarı da var nicä söleyelim. Bän kendim bölä, açan bana yaklaşêrlar, uşaklar isteerlär benimnän portret çıkmaa, bän buna çok sevinerim. Uşaklara sorêrım: islää, te siz bilersiniz, ani bän Lüda Tukan, ama angı türkülerimi siz benim bilersiniz? Onnar bölä srazu söleerlär: Baurçu, Ya uleçu söleerlär, Bobanın elleri, Sana, mamu, da taa çok başka türkülär dä, angılarını bän büün var nicä söleyim, angıları bana deyni, te bu türkü Dön, sevdam, angısını bän çaldıydım 2013-üncü yılda Türkvijndä. Te o türkü dä bana çok yakın oldu. O bana deyni dä çok bölä duygulu bir türkü. Kimäsä deyni o türkü yakın oldu, başkasına deyni başka türkülär oldu. Ama sanêrım, ani edi albom toplumun içindä herbir sesleyici, kim sesleer benim türkülerimi, mutlaka kendinä deyni bir türkü seçti. Var sevdii türkülär. Halizdän dä klip için, kısmet mi, ani enidän bir soluk verdiniz, o nasıl kuruldu? O nasıl kuruldu? Bu fikir geldi bana, bän Moskvadaykana. Orada muzıka tertipin için bän danıştım bir adama, angısı taa ilerdän dä yazdıydı bana birkaç türkü, muzıka tertipini yaptıydı. Onunnan da beni danıştırdı genä Seröja Georgiev, onun adı Denis Yasük. O da talantlı bir adam, benim bakışıma görä. Yazdıydı bizä Gennadiy Grişçenkoylan bu türküyü, angısını biz çalêrız rus dilindä, Для вас цветы. Da te o adamnan da biz öteyä dooru da yazdık taa birkaç türkü. Var ölä bir türküm, o türkü için büün sizinnän konuşmayacez, ama sölemää lääzım. Sölemää lääzım sanêrım, neçinki avtorlar, muzıka tertipçilär, onnar herzaman kalêrlar bölä bir perdenin ardına. Onuştan bän isteerim onnar için dä bilsinnär, neçinki onnar çok talantlı adamnar. Kasım türküsü, gagauz bir türküsü, Küçüklük, Детство, da, bu türkülär için dä lafedecez taa derindän. Ama isteerim söleyim, ani bu türkülär gagauz dilindä olarak, tekstlär, laflar, onnarı da te yazdı bu Denis Yasük, angısı bilmeer gagauz dilini. Onuştan bän herzaman söleerim, büün dä söleyecäm, çok kısmetli bir insanım, neçinki benim dolayımda var ölä adamnar, ölä insannar, angıları büün kayıl olêrlar kendi elini bana uzaltmaa da onnarın yardımınnan bir şey gagauz kulturasına yaratmaa. Var ölä bir laf gagauz dilindä, angısı yok nicä allem çevirmää başka dillerä. Onu, bu lafı kullanêrlar insannara, kimi severlär, olsun uşak mı, olsun bir büük insan mı. Ay oolum, ay oolcuum. Neredän gelersin, ay oolum? Bu bir sevgili hem dä saygılı bir danışmak bir kimseyä. Bu lafa da, diil bu lafa, ama bu laflan adladınız türküyü, angısı genä eni çıktı. Onun da var video sırası. Sevindim, ani esaba almışınız. Neçinki gerçektän dä bu lafı biz pek az kullanêrız bizim gagauz dilimizdä. Halizdän bizim gagauz dilimizdä var çok gözäl laflar, ama biz onnarı çoyunu da bilmeeriz, kullanmêêrız. Bu türkü bölä oldu, onun da var kendi istoriyası. Konstantin Duşku, angısı Gagauziyada bizdä anılmış hem çok talantlı. Bu laflardan korkmayacam, neçinki o gerçektän dä talantlı bir çocuk. O bana ilktän yazdı muzıkayı, kurdu muzıka tertipini da yollandırdı bana. Senin bakışına görä, o sordu bana, nicä sän beenersin bu türküyü, senin geldi mi üreenä bu muzıka tertipi? Ne yapacez? Yapacez mı bundan öteyä dooru türkü? Ondan bir teklif oldu. Sesledim, bu bölä bir şen bir türkü. Ama bana çok zor, açan ilk kurulêr muzıkada laflar yok, bän biraz bölä resimi önümdä görmeerim. Onuştan bän Kostaya dedim bölä, hadi düşünelim, bakalım, ne yapacez bu türküylän, ama isteerim, ani bundan da olsun bir türkü. Ondan sora bölä birkaç vakıt braktım aralık, düşündüm, ne yapacez bu türküylän. Geldi bölä bir fikir, danışmaa Olä İvogluya. Neçinki bitki vakıtlar biz Olä İvogluylan birliktä çok türkülär yazıldı onun laflarına, işleeriz onunnan birliktä. Olga İvoglu yaşêêr Kazandä, ama onun kökleri Kazayak küüyündän. Onunnan beni danıştırdı Valentin Armancı. Çok saa ol söleerim Valentinä, neçinki bu danışma bana deyni Olgaylan oldu çok faydalı. Onun lafları bölä türküdän nicä "Cengi istämeer vatanım", "Kasım türküsü", "Küçük küllük" hem taa başka da. O türkülär dolu patriotikaylan, dolu duyguylan, hem dä duyulêr, nicä Olga da çok özleer kendi ana topraanı. Onuştan söleerim çok saa ol, Olga, ani bu türkü için, açan danıştık ona, o bizi, o kayıl geldi. Dedi, bän savaşacam. Taa ilerdän bölä temalar için bän bişey yazmadıydım. Biz yazardık onunnan taa çok bölä patriotika temaları, Gagauziyam, topraam, bölä. Deerim, bän savaşacam. Olä, deerim, lääzım, ama bu türküdä olsun bölä bir öz laf. Ani o tutsun bütün türküyü. Ne teması sän dä görersin bunda, deerim. Sevgi teması, elbetki. Sevgi teması yaşayacek herzaman. Onuştan bu fikir, halis bu laf, o gelmişti Olä. Da te Olänın yardımınnan peydalandı bölä laf. Ay ol, ay ol, ay olum. Bän sordum Olä, bu nesoy laf? Bunu nesoy çevirärseydik rus dilinä, onun var mı bir çevirmesi? Da dedi, o ölä, nicä bir милый gibi olarmış çevirmektän sora. Ну, такое обращение, обращение, милый. Onuştan te bölä dä onun yardımınnan peydalandı bu türkü. Ay ol, ay ol, ay olum. Ondan sora, elbetki, evä geldiynän dä, bilersiniz, ani geleyim kısacık bir vakıda, savaştık operatorlan genä ona da bir çekim çekmää, ani siiredicilerä göstermää, bir resim onnarın önündä peydalansın deyni. Hemen sesleeriz. Düştüm, düştüm hasretä, ne tatlı duygu sevda. Kalbim sık güler seslä, isteerim olalım bilä. Yanaşalım lüzgerä, uçalım taa göklerä. Diyelim yıldızlara, kızışsın taa pek sevda. Ay ol, ay ol, ay olum, olmêêr sevgiyä doyum. Ay ol, ay olum benim, sevgindän biter idim. Daldım, daldım sevgiyä, vermäm seni kimseyä. Sevdamın sän ateşi, umutların güneşi. İsteerim olayım senin, dolaşsın gecelerin. Deli ol sän sevgimdän, başın dönsün kısmettän. Ay ol, ay ol, ay ol. türküdä Lüdmila Tukan başka-başka. Lüdmila, süretlerinizi, giimnerinizi, saçlarınızı kim sizä, bir kimsey mi çıkardêr, kendiniz mi kurêrsınız, neredän bu süretlär çıkêrlar? Her zaman bu süretlär olêrlar bölä diil bir türlü. Bir kerä kendim bölä bir şeylär var nicä düşüneyim. Öbür türkü için yardımcı olsun var nicä Mariya Bratan, fotograf. Bitki vakıtlar isteerim söleyim, ani Nadejda Çumertova Çadır kasabasından, Black Cherry atelendän bana yardımcı oldu benim bu fistannarım için. Onuştan insan istediinän, isteerim sölemää, insan istediin, o elbetki bulacek kendinä giim dä, tertip dä, düşünecek nesä yapmaa, saçını da, hepsicini. Sade lääzım olsun haves, ama haves lääzım gelsin buradan, candan. Candan o geldiinän, öbür işlär hepsi olêrlar gözäl hem dä kolay. Havezlän dä görerim, ani herbir türküyü dä çıkarêrsınız, ona da yön verersiniz, hem dä yaşamak ta verersiniz video kurarkan. Var, bilerim, ani diil sade yalnız çalêrsınız, ama duet türküleriniz dä var. Bu sıra ii olacek da, hem dä gözäl savaşacez bunu yapmaa, tanıtmaa sizin eni bir türkünüzü, angısını duetlän çaldınız Valentin Ormancıylan. Ne soy bu türkü, nicä o adlanêr? Bän dä gücenerim, ani bu türküyü biz onunnan ikimiz birliktä "Yok kolaylık" büün sizä annadalım taa derindän hepsi işleri, nesoy biz yaptık, nedän geçtik, nesoy bu türkü dünnä, gagauz dünnäsına, kulturasına çıktı. Saa ol söleerim, Valentin. Bän sanêrım, umutlanêrım, ani o bizi şindi sesleer, işider. Söleerim saa ol çok onun dayanıklığına. Saa ol söleerim, neçinki o çok talantlı. O benim yaradıcılık uurumda bulundu o vakıt, açan bana etişmärdi bölä bir eni soluk. Her zaman söleyecäm, ne kadar yaşayacam, ani o benim yaradıcılık uurumda bulundu o zaman, açan lääzımdı bana bir enilik, bir yardım. Onun yardımından çok türkülär peydalandılar benim dä repertuarımda. "Saalıcaklan kal", o türkü büün dä yaşêêr, hem dä sanêrım, ani taa çok yıllar da yaşayacek. Diil sade bu türkü, başka türkülär dä. Onnar Karinaylan da duettä kızımnan çalêrlar, ani o türkü dä çok derin maanalı, onuştan isteerim sölemää, ani Valentin, sän çok talantlıysın. Sanêrım, ani ötää dooru da o hep bölä ilerledecek kendi talantını, yazacek geerdän gelän uşaklara çok gagauz dilindä şiirlär, türkülär da gagauz kulturası taa ilerleyecek. Ama şindi döneräk bu türküyä, angısını biz onunnan birliktä barabar yazdık, dünneyä çıkardık. O "İki svato", onun bölä adı. Bän sanêrım, ani var nicä söleyelim, ani o bir şaka türküsü gibi dä bölä. Şen, gözäl bir alis gagauz bir türküsü. Laflar da, muzıka da Valentin Ormancı yazdı kendisi. Muzıka tertibini genä Denis Yasük yazdı, angısı bulunêr Moskvada, angısı bilmeer gagauz dilini, ama Valentinin yardımınnan birliktä onnar çok bölä telefon açardılar biri-birinä da işittilär biri-birini, ne isteniler bitkidä, çıkışta olsun bu türküdä. Ama bilersiniz, ani türkü yazma, muzıka tertibi o bir basamak. Sesimizi dä yazma o genä bir başka basamak. Sesimizi biz onunnan birliktä yazdık Valentinnän, bizim gagauz topraamızda, Kirsov küüyündä yardımcı oldu bizä Vasya Dragan. Çok talantlı bir muzıkant. Onun için var nicä çok annadayım, ama sanêrım, ani diil bu programada. Onun için lääzım bir ayırı programa olsun, neçinki o gerçektän dä muzıkant olarak çok talantlı, hem dä o bana çok türkülär yazdı, angıları girdilär benim ilk albom toplumuna. Şindi söleerim, ani sesimizi yazdık Vasyada, Kirsov küüyündä. O topladı, bütün türküyü o topladı. Da te ondan sora, açan türkü oldu elimizdä, biz danıştık operatora, genä Seröja Georgiev. Neçinki onunnan bän oldu kaç yıllar işleerim birliktä. Bän çok severim onun işlerini. Sanêrım, ani o da büünkü gündä bu uurda çok talantlı bir kişi, angısı kendicäsinä görer bu resimneri. Ama çok dooru hem dä çok bölä kırnak görer bu resimneri. Afedersiniz, Seröja Georgiev, o bizim operator, gagauz televideniyasında işleer. O da büünkü gündä şindikär studiyamızda çekimneri götürer. Seröja halizdän dä çok zaman Lüdmilaylan bir erdä işleerlär, hem dä bu videoklipleri, ani göreriz, onnar yapılêr hem toplanılêr bu çocuun ellerinnän hem dä ideyasından da çekilerlär. Dooru, taa 2011-inci yıldan beeri te biz Seröjaylan nicä çekettirdiydik ilk klipi "Sana, mamu" bu türküyä, ondan sora hep bizim işimiz bölä birliktä ilerleer. Türkü olduynan te operatora da danıştıynan, iki svatoya istedik bir videoklip gibi çekelim. Klip bu diil, neçinki klipä deyni lääzım bölä taa zengin olsun, yardımcılar, oyuncular. Biz onu yaptık bölä, ne vardı bizim elimizdä, kendi kuvedimizä görä. Oturduk, düşündük, neredä çekecez, nesoy yapacez, nesoy lokaţiyalar lääzım bizdä olsunnar. Da birliktä geldik bölä bir çıkışa, ani dooru olacek, gidärseydik Anna Konstantinovna Moroy. Ona gittik, onnarda çok gözäl o gagauz sofrasının eri. Onuştan sanêrım, ani dooru yaptık, ani oraya gittik. Biz orada birliktä hepsimiz gösterdik genä dä gagauzluu, gagauz adetlerin gözäl işlerini. Onuştan çok saa ol söleerim hepsinä, kim yardımcı oldu bu türkünün yaratmasında hem dä videoklipin dä genä çıkmasında. Hepsinä çok-çok saa ol. Umutlanêrım, ani Valentin Armancı yakınnarda olacek, dönecek Gagauziyaya da biz onunnan birliktä taa da derindän annadacez bu türküyü hem dä birliktä çalacez. Ama biz bu klipi şindi gösterecez. Göstermää deyni dä isteerim "Saalıcakla" şarkını sizinnän, Lüdmila. Çok saa olasınız, ani gagauz dilindä türkülär çıkarêrsınız. Saa olasınız, ani bizim adet türkülerinnän dä türlü tematikalar kendi repertuarınızda genişledäkän, bizim dä insannara baaşlêêrsınız ayırı temalarda türküleri. Olacek taa türkülär, angıları kaldılar tanıdılmadık, gösterilmedik, ama siz onnarı sıraladınız, kalsın da üüredicilär için dä, uşacıklar için dä. Bunnar için dä taa lafedecez. Kolvermeyecez sizi Gagauziyadan gidäsiniz onnarlan taa tanıtmadan. Ani geldiniz studiyamıza, çünkü bir buçuk yıl halizdän dä var, ani taa nicä gelmediniz bizä, ama herzaman geläkän gagauz kulturasını taa doldurdêrsınız, taa tamannadêrsınız. Bilerim, ani var taa proektleriniz, angılarlan işleersiniz. Dooru. Onnar da taa öndä bekleerlär. Gagauziyada bilerim, ani geldiniz maasuz büük bir niyetlän. Nesoy niyetlän? Bana deyni gerçektän dä çok önemli ilerletmää gagauz dilini. Benim dä kızlarım büüyerlär, bän onnarlan savaşêrım gagauz dilindä dä lafetmää. Büük kızım taa çok biler dä gagauzça, lafeder dä, çalêr da gagauzça. Küçük kızım taa yavaş-yavaş, adım-adım bu işlerä hepsinä sınaşêr, neçinki o yaşêêr büünkü gündä başka, deyecez, bir soţiumda. Da biz istesäk tä, istämesäk tä, o uşak alêr hepsini te onnarı, ne var o dolayında, dolayda da, dooru. Ama bän sanêrım, çok umutlanêrım, ani biz te bu türkülerin yardımınnan ilişecez gençlerin kulaana da onnar savaşaceklar seslärkän muzıkayı danışmaa o laflarlan da. Bak, bilmärdik, ani varmış bölä bir laf "ayol". Te üürendik. Bän sanêrım, ani diil te sade biz, hem bir başkası da seslärkän bu türküyü taa derindän üürenecek gagauz adetlär için dä. Şindi bu günnär bän maasuz evä geldim. Ani bileriz, ani yakında olacek bölä bir, geler gözäl bir everki, anılmış bir yortu, bir ayozlu Hederlez. Te bän onuştan da maasuz geldim evä, ani bu yortuya deyni bir videoklip çekmää, göstermää, genä bölä ilişmää gençlerin kulaana, ani unutmasınnar. Bizim Gagauziyamızda var çok gözäl adetlär, yortular, angılarını biz birliktä lääzım yaşadalım ötää dooru. Çıkarêrsınız türküyä klip tä. Türkü hazır. Kim sesleer benim türkülerimi, onnar bilerlär. Artık türkü hazır. Onu sesledik tä, bölä GRT radio dalgalarında da sesledilär. Var kolaylık seslesinnär, danışsınnar bu türküylän. Ama yakında, sanêrım, ani Hederlez günü sabaalän biz bu videoklipi hepsimiz Gagauziyada yaşayan insannarlan birliktä görecez da çok buna sevinecez. Neçinki bu gerçektän dä gözäl bir, evelki bir, anılmış bir yortu. Sevinelim bu Ay Georgiy yortusuna. Da hepsi bizdä olsun islää. Siz dä onu tanıdacanız. Elbetki, bän dä onu tanıdacam. Sanêrım, ani hepsi geçecek nicä lääzım olsun. Onuştan kutlamaklar taa şindi olmayacek, erkin taa. Ama sanêrım, ani biz sizinnän genä birliktä buluşup da bu işleri hepsini yapacez. Mutlaka olacek. Hem dä bilerim, ani bundan kaarä kultura bakanınnan da kimi proektlerä genä katıldınız. Ölä bereketli evä geldim. Düştüm bölä gözäl çekimlerä, neredä angıları geçtilär Caltay küüyündä. Genä hazırlandık bölä bu gözäl yortuya deyni. Sora ertesi günü Aydar küüyündä geçti ölä gözäl videoklip, çekimnär. Sanêrım, ani çok sevindirecez, kim siiredecek bu videoklipi. Neçinki benim bakışıma görä orada koyuldu pek çok kuvet, orada vardı çok insan. Da te biz dä onnarlan orada birliktä koyduk kendi kuvedimizi da hepsimiz birliktä, bän sanêrım, ani belli olacek sora bitkidä, nesoy gözäl biz işledik. Gimn Hederlez türküsünä çekildi bir klip. Onu da yazdı Todur Zanet hem dä İlya İliç Filev. Orada çalêrım diil sade bän, biz orada varız birkaç kişi. Ama hepsimiz gagauzuz, hepsimizin kökleri burada Gagauziyadan. Onuştan taa bir kerä göstereriz, ani Gagauziyamız o bizim var. Küçücük, ama varız. Biz hererdä varız. Ko yaşasın Gagauziya, ko yaşasın gagauz dili. Hem dä herzaman er üzündä bizim topraamızda olsun uygunnuk hem dä usluluk. Lüdmila, açan gelersiniz bizä kompaniyaya, herzaman sorduu zaman, nicä saalıınız, nicä işleriniz, deersiniz, sizi gördükçä taa ii olêrım, sizä geldiynän sansın dirilerim, cannanêrım. Şindi halizdän dä görerim, ani bu gelişiniz halizdän dä bereketli oldu. Diil sade kompaniyaya geldiniz, ama buluştunuz hepsi o kultura insannarınnan da, angılarınnan çalıştınız yıllarca, şindi çalışêrsınız, birliktä dä işiniz olmuş, bunun için kuvet birazcık aldınız kendi ana topraanızdan. Bir parça vakıt da sürtecek, i bir gelişinizä deyni. Saa ol, eşimä söleerim, ani var benim bölä bir kolaylık da, onnar beni, aylem kolvererlär da bän geläbilerim ana topraama. Bän burayı geldiynän çok alêrım kuvet kendimä, bölä pozitiv kuvedi doldurêrım kendi canıma da, ondan sora genä giderim kendi aylemä. Nesoy da olsa, ayledän dä paalı bu dünnedä yok. Eşinnän birliktä herzaman lääzım olmaa, neçinki uşaklar büüyerlär, onnar da kendilerinä bir başka aylä kurêrlar. Onuştan koruyun biri-birinizi, koruyun eşlerinizi da sevin biri-birinizi. Annaşmak o hem önemli bölä biri-birinin arasında. Sanêrım, ani şindi dä bän çok bereketli geldim, çok kendimi kısmetli duyêrım. Bän herzaman söleerim, burada suyun da, ekmeän dä dadı da sansın taa başka türlü, taa da islää, güneş dä başka türlü şılêêr. Onuştan çok saa olun, ani siz dä beni teklif ettiniz, genä buluştuk sizinnän. Sizinnän birliktä barabar bän dä taa çok sevinerim. Ani sizin yardımınızınnan biz dä ilerlederiz gagauz kulturasını, göstereriz, ani biz varız, ani biz erimizdä durmêêrız, söleeriz, annadêrız, ani taa ne proektlär bizdä ileri dooru var. Ama onnar var. Da sanêrım, ani taa ileri dooru biz gösterecez bizim sürprizlerimizi hepsi insannara, kim bizimnän birliktä. Lüdmila, saa olasınız. İi sabaa hem dä hayırlı bir gün sizä dilerim. Olsun ölä faydalı. Saa olun. Hem bilerim, ani plannarınız sık-sık bir-bir ardına işleri koyêrsınız, onnarı da aslıya çıkarasınız. Sizinnän saalıcaklaşmêêrız. Bu programmadan kaarä olacek taa başka proektlarımız da. Ama hepsi bu türkülär için hem nasaatlar için sizä gerçektän deerim saa olasınız. Sizä dä çok saa olun. Musaafirimizi geçireriz, programmamız da ilerleer. Bay Mitilän Bay Peti bir barda karşı gelerlär. Onnar iki svatun, siirek pek buluşêrlar. Filcan, filcan ardına durmadan buyurêrlar. Hiç saata da bakmêêrlar, raat-raat konuşêrlar. Svatelärsä onnarı hererdä arêrlar. Sölenä, sölenä, bir türlü bulêrlar. Ama svatuların kafasına rakıcık çıkmış. Koşulunca muzıka onnarı da oynatmış. Siz dä yamanın onnara svat elär, ya bakın nicä yalvarêrlar svatular. Hadi, hadi, hadi. Svatular hem svat elär, şen-şen oynayın. Bir kerä bu dünneyä geleriz, bunu annayın. Hiç kavga etmeyin, ara edin tekçä. Er erindän oynasın, atlayın delicä. Svatular hem svat elär, şen-şen oynayın. Bir kerä bu dünneyä geleriz, bunu annayın. Hiç kavga etmeyin, ara edin tekçä. Er erindän oynasın, atlayın delicä. Hiç küsmeyin onnara, saygılı svat elär, içkili adamnar biraz uşaklara benzerlär. Filcan, filcan ardına durmadan buyurdular. Hiç saada da bakmadılar, raat-raat konuştular. Siz dä onnarı görüp, şaşıp da kaldınız. Sölenä-sölenä onnara yaklaştınız. Ama svatuların kafasına rakıcık çıkmış. Koşulunca muzıka onnarı da oynatmış. Siz dä yamanın onnara svat elär, ya bakın nicä yalvarêrlar svatular. Hadi, hadi, hadi. Svatular hem svat elär, şen-şen oynayın. Bir kerä bu dünneyä geleriz, bunu annayın. Hiç kavga etmeyin, ara edin tekçä. Er erindän oynasın, atlayın delicä. Svatular hem svat elär, şen-şen oynayın. Bir kerä bu dünneyä geleriz, bunu annayın. Hiç kavga etmeyin, ara edin tekçä. Er erindän oynasın, atlayın delicä. Svatular hem svat elär, şen-şen oynayın. Bir kerä bu dünneyä geleriz, bunu annayın. Hiç kavga etmeyin, ara edin tekçä. Er erindän oynasın, atlayın delicä. Svatular hem svat elär, şen-şen oynayın. Bir kerä bu dünneyä geleriz, bunu annayın. Hiç kavga etmeyin, ara edin tekçä. Er erindän oynasın, atlayın delicä. Vay-vay sizi, svatular.